Moin, witamy w Dochio Podcast, sti starne Hubert Sylwester, nej, Karol Krafta. Terensa zajmą łechroniarstwa prawie w czym te robił akurat na łechroniusz. To ci wildzi syce marketów, ja ci mówię, na Kaszebach i w całej Polsce. One są nazywają takiego malińczego, latającego stworzenia. Ja ci po kaszewsku czasami się nazywał głezynką, albo płerewiczką, albo też jeszcze inaczej może się nazywać. A może śletewką, jo? Jo, też. Leżunkrówką. Jo, genau. No tak, te robił w Biedronce. Jo, to jest taki syc marketów jako przynależał do Jeronimo Martins. Aha. I to jest taka wielka firma, jaką ma też w innych krajach swoje markety. A w jakichś innych marketach te tyś jak na łechroniusz robił, albo próbował? Na jakieś chwilę dni, albo co staczygłe? Nie, leno w tej syce. Tak, ty musz bluz w Biedronce dosyć. Jo, znaję jednego drecha, ja ci próbował też jakiś czas być w Lidlu, ale to muszę iść do innej agencji z tej ochrony, żeby być w Lidlu. A łechroniarze Lidla a Biedronci też jakąś questami ze sobą mają, czy? Myślę, że wiele nie, a równak warto by było, żeby mieli kontakt między sobą, bo na przykład mogą sobie dawać cenne wiadła, a równak to tak nie dzieje i leno w tych biedronkach sobie przekazywają rozmaite informacje. Aha, tak tej tebe był za tym, żeby równak kontakty wywiadu Biedronci a Lidlasa pogłębiły między sobą, jo? Żeby równak... Myślę, że to by mogło dać dobre efekty, jeżeli idzie o szukanie złodziejów, ich łapani i też na przykład kumulację tych samowanych kradzieżów. Ale łapie ta złodziejów tak butem tego krumu, czy bluz wiegłe łebremim? Sygnie, że taka osoba, jaką my schowany w tasze, na przykład masło, albo na przykład jako małpka, albo setka sznapsu, to taka osoba musi przejść przez lenia kasów. I od tego momentu wiemy, że ta osoba wzięła ten towar. A to co często zdarza, tak płeprywdze, tak łebdzyń? Myślę, że w takim większym gardze to może być przynajmniej rys albo 4 razy w jednym krumie. Choć też zdarzają się też takie inne sytuacje, na przykład ktoś my jabłka i na samą obsługowi kasę je nabije jak no kaki. Albo też my jakiś normalny apfelzinę, a nabije, że to są apfelzinę premium. Choć to musi być na odwrót po prawdzie, że musi mieć te apfelzinę premium, a nabicie jak no zwykły, żeby to miało cwek, żeby ta osoba łapać. Aha, to tak tej interwencji je bluz wtedy, jak ta zmiłka je na niekorzyść z kromu, jo? Jo, tak po prawdzie, bo jak je na odwrót, to tak kusk nie ma cweku, żeby to coś robił z tym. Aha, ale to nie myśliście, że to było tak uczciwie, tak podjąć do tego klienta i jemu dać do zrozumienia, że może sobie mylił? Jeden raz mi się tak zdarzało, co staciło, że i widzę, że jakiś klient bitko był z tym, że miał na kasach samoobsługowych 2 bydle kole, a nabił, że są 3. I ja wiedzę, wtedy wyga pokazywała, że jest fela, a kasjer podszedł i
prawił to tak, że niby so wyga zgadzała, ale belno, że ona się nie zgadzała, bo kole były dwie, a kasjer zaakceptował, żeby były trzy. To ten chłop by zapłacił za 3 bydle, a kupiłby 2. I wtedy je wyszedł do niego, a on od razu tak zareagował, że wszystko jest dobrze koło niego, że liczy mu miecis i werst z tym, co on robi, a ja mu godem, że teraz kasjer mu źle zareagował to. Ja, i żeby obyczył, że na Paragonie będę miał 3 bydle, a na wadze my 2. Jo, wtedy mnie potamkował, bo na początku był kusk nerwowy. No ale w jakim to sa łechroniarze nie zajmają łebsłegą tych kasów, jo? Ani wskazywaniem na to, że ekspedient ich tam peż na łeceganiu. No, przede wszystkim zajmują się tym, żeby zdrzec, czy ktoś nie kradnie w krumie, też czasem czy ktoś nie kradnie przez przypytk. I to ja widzę na kamerach, jo? Jo. Mhm. Też czasem ma tak, jest ostatniego jak przepuściwanie towarów przez kasjerów, na przykład ktoś my 6-pak łedę, albo cały karton mleka, a kasjer zarechuje na tym na kasę leno 1 bydla łedę, albo jedno mlekłe. I wtedy też je moment wieczim ochronisz może sobie wykazać. Też ochronisz sprawdzy na przykład, czy towary są belno odpisywane ze stanu krumu, na przykład w każdy dzień jakiś brzade są zastyry, albo jakieś inne produkty są po terminie tym przydatności do spożywczego, albo też jakiś jogurt zostanie rozbity, albo jakieś mięso zostanie przez klienta wycygnięty i wtedy ono przez 4 godziny leży gdzieś na szczytku krumu, a nie w tej lodówce, co powinno leżeć. I wtedy taki towar musi trafić do odpisania, także on jest usunięty z systemu krumu, także on nie jest tu skradzony, też nie zostanie sprzedany, wtedy on jest usunięty ze stanu i trafił do śmieciów. Ale takie sytuacje to je często wiera zmiłka tych, co robią w tym krumie, jak no ci sprzedawcy, jak no ci, co wykładają towar, jo? No częsty, jo? To znaczy te towary, co zostają usunięte, jo? Jo. No te, które by miały być usunięte, a równak nie są i wtedy łechroniarz jakby to musi zmerkać i zareagować. Znaczy one już nie nadawają się do sprzedaży, bo są na przykład po terminie, albo zostają uszkodzone przez klientów, albo przez pracowników. I wtedy ci pracownicy je usuwają. Równak ten ochroniarz sprawdzi, spisuje lista tych produktów niektórych z tego dnia, a na drugi dzień sprawdzi, czy poprawdze one zostały usunięte z systemu, bo pytu czarownika krumu, żeby wydrukował jemu lista tych towarów, jakie zostały usunięte. Tak to jest drżina rancą tysięcznym robotnikom krumu. Jo, tak poprawdze ja też tak co staciego, że ochroniarz może wypisywać lista kasjerskich felów, że może te rozmaite stoizny, czy kasjerowie źle kasują. Może to zapisywać też w tabelach. To brzmi jak spłedli do konfliktu. Jo, tak często takie, że są ochroniarze, jacy bardziej na to zdrzą i mają przez to konflikty z kasjerama, ale bardzo wiele ochroniarzów nie zdrzy prawie na to i są tacy krumy, gdzie robią taci ochroniarzowie, jacy na to nie zdrzą,
a ti kasjerze nawet nie wiedzą, że tak coś je. A dopiero później przyjdzie taci, ja ci bądzy na to zżył i wtedy ti kasjerze są już bardziej zdziwieni, że co staci łeglowo je, jak tak można. A skąd ci łechroniarze sa tak prywzy w tych krumach biorą? Czy to decyduje na przykład, jakie w Biedronce to Geronimo Martins, czy decyduje o tym, czy jak ci butnowi łechroniarskie firmy, tak to je przedzilewony konkretno do nigłe krumu na danej szaseje w danym placu, czy to tyś jakąś szerszą strategię, jakie firmy robią w jakich krumach? Geronimo Martins my podpisany umowę z taką agencją ochrony i też na przemiar Geronimo Martins my łekrum Biedronci też sec Hebe i tam z tych samych firmów też robią ci pracownicy ochrony. Z tego co wiem, to w większości naszego kraju w Polsce jest jedna firma, jaką ja też na Kaszebach, również wiem, że na pełnym Polsce jest inna firma w tych krumach Geronimo Martins. No i większość z tych krumów my jako forma ochrony w większym gardze albo w ogóle w gardach no często to jest jakiś pracownik jaci musi wyrobić limit godzinów na tym krumie. Nie musi być jedno przez wszystkie godziny, czyli spółdzielnia je odemku. To zależy też od tego, jaki obrót my ten krum, jak wiele może tam kradnie. Są też krumy, na przykład na wsach, gdzie przejeżdżą ochroną mobilną. To wezże tak, że na 4 godzin w tydzieniu przejeżdżają 2 osoby z ochrony i spisają inwentaryzację alkoholów, też kosmetyków albo jakichś spożywczych artykułów. No prawie, a jaci to będą taci najczęstsi cyle tych, co mają zwykły kraść z krumów? Przede wszystkim to są whisky, budle whisky, bo są wiele werty. Czasami mogą kosztować około 200 zł za bydla. A to też nie jest ciężko tak sływać z tego bydla pod jaka i uciec to. Jeżeli nie ma ochrony, bo ja na przykład w czas rano już nie ma tego ochroniarza w krumie, no to ktoś taci prosto wychodzi i może później to nagranie w Estonie znalazły, zapisane i w Estonie wypisane zawiadomieni na policję, jak ci kierownik krumu zaniese na komisariat po prostu. A jeżeli taki pracownik ochrony obyczy, że ktoś mu wychodzi na przykład z bydlą Jacka Danielsa, to będzie biegł za takim człowiekiem i spróbuje mu odebrać towar. Albo też zacygnie ta osoba do socjalnej izby i tam wezwie szandarów. Jak długo taki bieg za takim złodzejem może derać? A wiesz, to zależy, bo czasem ma tak... Jak drodzi towar. Aha, jak drodzi towar. Czyli... Czasem ma takie, że ten ochroniarz już czeka za lenią kas na tego złodzeja, choć czasem ma to jest tak, że musi przebiec na przykład z biura przez całą spółdzielnię, ale dzisiaj ten złodziej przeszedł przez lenia kasów. Też może być tak, że może ten ochroniarz my jakiś zdwiże z tyłu krumu i nie ma wybiegnie, żeby tam czekać na złodzieja. Czasami złodzieje też, choć mięso to personalnie nie zdarzało, ale i czuję takie historie, że czasami złodzieje wsiadają w odpylone auto i odjeżdżają.
I zes też była taka historia, że ochroniarz z Biedronci skoczył na auto, na przednią szybę auta, bo ktoś mu coś ukradł. Ale też często są kradzone na przykład kapsułki do prani, do zmywarków, prości do prani, taką chemia. Też jakiś bumci, taci drogszy, kosmetyci, taci podświetlany szafę firmy Bell, to one często też były kradły. Są też w wielkim miejsce, są też ledze bezdomny, jak ci kradną jedzeni. Ale też ty ledze kradną alkohol, bo chcą się napić, albo też chcą sprzedać te kapsułki, albo to whisky komuś, kto im ma łybycu deci. A kto najczęściej kradnie? Czy to tyś taki bezdomny, czy to tako niżsi wierszte tego ty spolezne, czy bo ja na przemiar czuł kiedy słedy nigłe chroniarza taką jakby wyznani, że cole mało to że ktoś idzie do krumy jumu udbony, żeby kras, to cole mało to są osoby w ancugach fejn ubrony, ale ju to czuł na przemiar z chłeniców. To je możliwe i czuł jedne taci Biedronce, gdzie jaku je w takim dość apartnym, można powiedzieć luksusowym placu w Gdyńsku i tam najczęściej kradle lecę w tam bloku i w Kośla i Ancuk. Równak też to było tak, że większość tam tych kradzieżów to były taci przypadkowi, że ktoś coś źle skasował. Ale ja wiedzę, że bezdomny ledzę, albo też ledzę z takiego marginesu z poleznowiegłe kradną. Ja ci na przykład może bele w pryzę wsydzę za to. A ci ledze sa powtarzają? Jo, no są taci, można powiedzieć, że głupi złodziejowie. Ci czasami próbują ukraść tyle razy na dzień i czasami ima sądu, a czasami dostanie mandat za kradzież, a potem za rejdzę do innej Biedronci kras dali. I ci ledzy są nie przejmają mandatama, albo tym, że za to niepłacenie mandatów będą musieli jakiś tam czas siedzieć, bo później windą i będą kras dali. Ale są też taci, ci wiedzą, jak ukraść, żeby się nie dać złapać. Bo kradną najczęściej w tych godzinach, czy nie ma ochrony, no to rozumieją, jak to wyłapać, kiedy mają przyjść. I czasami oni kradną whisky za kileset złotych w jednym krumie i w ten sam dzień są w Chile po następnych krumach i masą łód ukraść. Też starsi ledze kradną i bardzo często, jeśli w Estonie wezwano policję, to oni nie dostawają mandatów, bo jedno sobie tłumaczą, że oni nie chcą ukraść, że zabyczele czegoś, zabyczele zapłacać, co staciło. I policja raczej nie chce im dawać tych sztrafów. Wiera, że to na nagraniu im czasami je bardzo ewidentno widać, że ta osoba chciała z premedytacją coś ukraść i tak kiedy było na jednym nagraniu widać i policjance po uzrzeniu tego monitoringu rzekli, że to była kradzież i dali tej białce 500 złotych mandatu, ale za to, że podawała im wiele razy złe dane swoje, nie podawała dobrze swojego nazwiska i robiła to celowo, a dopiero po tym dali im dredzi 500 złotych mandatu za kradzież i to było wtedy razem 1000 złotych. Tak, ty to często są tak zduży, że ci co kradną, to robią to
no, bez ni żadnej sztryfy, nie cierpią za to ni żadnej sztryfy, prosto so na to pozwoliwają, bo też sztryfy ja ci dostaną, nie muszą tak naprawdę ich płacać, bo nawet jeżeli nie zapłacą, pójdą do sydze, zarowindą i mogą dalej prowadzić to swoje działanie, ale to czy na takich je jakiś mytel, co może im zrobić, czy tak naprawdę to nie ma na takich mocnych. No, to są ludzie, jacy kradną cały czas i to jest ich sposób na rzeczy. Wiera, sztryfę i Paryża nie są nie żadnym metlem na takich ludzi. Nawet jeśli czasami kto spróbował inaczej takich ludzi nauczyć, że są niekradnie, to wiem, że to też nie dzieje. Ale bo rozumiem, że ochroniarze w tych kwestiach przekazywają kompetencje szandarom, ale czy te wspominały też jakieś komunikacje między ochroniarzami Biedronków, jo? To czy tu są jakieś, nie wiem, zieleni myślę na to, żeby zniechęcać tych ludzi do kradzieży, to może jakoś, żeby taci prewencję, taci zapobieganie takim przetrywkom, żeby prosto nie dawać im łyranzu do tego, albo żeby ich zniechęcać na takiej zasadzie, że nawet nie próbuj w tym sztuce, kiedy widzimy, że oni wchodają do krumu. A, jest też coś takiego jak udaremnieni kradzieże, bo czyli złodziej jest łapany na gorącym uczynku, po tym jak coś ukryć, to jest ujęcy złodzieja. Jeżeli kradzież co udała jemu i co zapisuje to nagranie, wypisuje zawiadomienie, to jest wykrecy kradzieże, a czyli widzimy, że ktoś chce ukraść i chcemy go powstrzymać, pokazać co jemu, żeby nie kryć, no to jest udaremnienie. Czasami udaremnienie jest prosto czymś lżejszym, wtedy nie można policję wzywać. Nie może? Nie, jeżeli on nie przekroczył tej linii kasów. Miał na przykład schowany jakieś rzeczy pod jaką, albo było widać, że my cały wózek załadowany towarami, także na kwestię nie mógł ich kupić i na przykład stoił tak, żeby flot uciec ze spółdzielni, a równocześnie był powstrzymany przed tym. To jest udaremnienie i wtedy to wykroczenie kradzieży nie zostało dokonane. A jak wezrzą reakcję na ujemniance takiego kradylca na gorącym uczynku, albo też na udaremnienie tej próby? Czy to zazwyczaj tak wychodzą, że oni wtedy po prostu nekają z tego krumu i idą do postępnego, czy stywiają się, czy są agresywni? Czasami się stywiają, czasami bywają agresywni, czasami lenosłowno. Są niektórzy taci, jak ci prosto posłyszno idą z tobą do tej izby socjalnej. To też zalega od tego, że czasami ci ludzie są spity, albo też w jakichś innych stanach świąte. Bo czasami są chory po prawdzie, a czasami są pod ceską jakichś innych substancji i przez to też mogą być czasami spokojniejsi, czasami bardziej agresywni, a taki ochroniarz normalny w krumie nie może na przykład używać środków bezpośredniego przymusu. Równak czasami ja używam na przykład gaz pieprzowy, ale jak środek samoobrony, czy ktoś jest agresywny. No, jeżeli ktoś chce uciec, szarpie się, to wtedy można go zacygnąć a jeżeli
kto stworzył to zagrożenie, no to wtedy można się obronić przed tą osobą. Równak nie można jakoś baro, na przykład bić kogoś, żeby wymuszać na nim, żeby szedł. Możesz go leno cygnąć i się bronić przed nim. A miał to ciebie tak, że te kanu przed taką sytuacją ciebie ten kradylc poprawdze był tak agresywny, że sprawił dla ciebie jak nowe chroniarza taką jawerną zagryźbę? Nigdy mnie nikt na przykład nie machał nożama w takich rzeczach i czuł. Albo też o tym, że karna ma kredla w krumach, ale jeżeli o mnie chodzi, to jeden raz mi się zdarzało na przykład, że jem puścił złodzieja, bo stwierdził, że jest za bardzo agresywny i nie będę z nim biotkował za flaszka za 20 zł, a też 2 razy mi się zdarzało użyć gazu na jakichś złodziejach. Czy im poczuł, że ja taką większą zagrożbę i wtedy ją udało się ich doprowadzać przed policją. No, ja wiem, policja przejechała. Co starczyło też jak ochrona napadową, czyli kasjer może płetka sama wcisnąć taki knyps, albo też ochroniarz może wcisnąć skłę na piloce. Jaczymy przese w tasze i wtedy przejeżdżał taką ochrona z uprawnieniami na przykład do używania pałków i takich rzeczy, też mówią użyć kajdanków. Równak oni przejeżdżają wcisnący tego knypsa nie chodzi w 10 minut, a czasami może się zdarzyć, że będą jechali godzina. A to był kiedyś świadka taciego łudziacy taciego mytlu, tego knipsa? Jo, no czasami mają użyły tego pilota, bo też so wzywało ich po to, żeby oni przejechali chudzy, czy so czekało na policję, bo policja czasami też jest, czasami w pół godziny, czasami w 4 godziny. To więcej jak 4 godziny to był mój najdłuższy czas czekania. No i wtedy ci ochroniarzowie czekają z tym złodziejem w izbie i pileją jegłę, a ochroniarz sklepowy, krumowy może wtedy czekać na ta policja za kamerama i obserwować dalej krum. Dobra, to było peżnałe kradylcach, peżnałe relacjach z innymi robotnikami krumy. No to teraz może o samych ochroniarzach. Co ty byś rzekł tym, co mało gdy, że bez stać ochroniarza w Biedronce to nie wiele nut, sygnie inwalidzko grepa. Aha, no tacy firmy ochroniarscy dają zatrudniać ledzy jakichś emerytów. Też są gdy, że czasami jakichś emerytów ze mundurowych służb, ale choć czasami normalni emerycy to są, też z inwalidzką grepą. No, jest to robione przez te firmy po to, żeby mieć rozmaite ludzi. Też inni zabiedzi to tam są stosuje, czy taką firmę we płycu swoim robotnikom pieniądze co 2 miesiące. W co drugi miesiącu dostawają wypłatę, żeby mieć wtedy ZUS zapłacony leno za pół roku, za 6 miesięcy. Też są zatrudniły często studentów. Wiem, że w Gdyńsku prawie ta firma do krumów nie ledu brać starszych śledzy. Prawie dlatego, że rechują na to, że młodsze osoby bardziej sobie poradzą z jakimiś złodziejami, też z obsługą monitoringu.
choć może wiemy dużych takich starszych chłopak, co w Gdyńsku robią. Ale wiem, że też, że dalej od Gdyńska jest więcej takich starszych ochroniarzów na krumach. Nie. A dobrze płacą? Czy dobrze? No to jest może dobry dla studentów, bo dostawisz minimalną stawkę na godzinę. Też czasami można dostać jakąś tam premię, na przykład 100 zł, albo 200, albo... Ale to na przemiar za ujemniając tego kradylca, czy tak? Czasami za jakiś tam, za większą liczbę tych ujemniająców. Też czasami tu menadżer może sobie podwyższyć ta stawkę godzinową, może złotówka, bo pół. Też dla ludzi, jak robią tam dłużej, no jest taką też opcja roboty w grepie mobilny, gdzie możesz jeździć po krumach na rozmaitych wsach i tam też stawka jest 3 zł większa. Też jest tak, że czasem się robi po wiele godzinów, bo może sobie w jakimś krumie 8 godzin, a czasem ma 16. Co też jest kusk męczący, czy musisz zdrzeć przez tyle godzinów w kamerę. To może tak na końcu. Co ledzę? Bo miele wiedzy, tak poprawdza o ochroniarzach, o ich robocie, a wcale mało nie wiedzą. Co to jak kto z tym doświadczeniem bez chcą ledzą rzeknąć z tym, co na już słychają. Co chcę rzeknąć? Przede wszystkim zanim szedł do takiej roboty, to ja nie myślę, że to, że czasami widzę tego ochroniarza w krumie, my jakiś cesk, jakby jaką jest rola jego we krumie, a jest to też osoba, jaką kontroluje ta praca krumu, też my stara wykrywać jakieś kradzieże, jakie miały plac na salę sprzedaży krumu. Też jest wiedzieć, może to jest najbardziej oczywiste, że taka osoba stara się łapać złodziejów. Przede wszystkim też jak czasami widzimy takiego pracownika ochrony w krumie, to możemy się spodziewać, że nie będzie wiedzieć, że jest wszystko we krumie, bo jego rolą nie jest obserwowanie wszystkich towarów, a przede wszystkim jakichś mniej ważnych, mniej wartych. Ale taką osoba obserwował przede wszystkim klientów, też kusk pracowników, ale przede wszystkim klientów, czy kasy wszystkie towary, czy nie kradną taki open sposób. Też jeżeli zapytamy takiego ochroniarza, jak dzieje mąka, bo drożdże, to on nie musi tego wiedzieć. Też jeżeli taka osoba podchodzi do waj i chce wam pokazać, że stało się coś takiego, że na przykład was źle coś skasowali na samoobsłudze, albo że kasjer zrobił jakąś aferę, to też nie ma co nerwować. Bo to nie jest oskarżenie o jakąś kradzież, ale chęć poprawienia tej fale, jaką nastąpiła. Także możemy wysłuchać takiej osoby i poprawić to, co zostało.